Kuku Raadios välja öeldud seisukohad ei pea ühtima Kuku Raadio seisukohtadega. Te kuulate Kuku Raadiot. Ja nüüd kohe algab Juku Raadio. Juku Kalle Raidi köögilaua taha ongi juba kogunenud kõik võimalikud spetsialistid ja muidu toredad inimesed. Tore, et sina ka tulla said. Juku Raadio laitab elamusi koguda Apollo. Tere, hea Juku Raadio kuulaja, rõõmsat ja sügisest neljapäeva õhtut. Ei oska küll muud öelda, kui et sügis. Nii, nagu meie iganädalane kuulaja teab, siis eelmine nädal, kui ma ise olin sunnitud viibima Bosnias, toimus mingi kurat teab, mis bardakk saates. Kert Valdaru lasi mulle köögilaua taha Kalle Laanet ja Ain Seppiku. Et noh, mis teha, aga nad on toa vähemalt korda teinud. Tänane meil köögilaud leiab aset Kuku klubis, nagu tavaliselt ikka meil kipub olema. Ja on põhjust rääkida natukene ühest kaunist raamatust. Minu kõrval on rännumees Tiit Pruuli. Tere, Tiit! Tervist, tervist! Ma tahan kõigepealt öelda aitäh sulle, Juku Kalle. Sain kätte sinu Bosniast tulnud postkaardi eile. Vaatamata sellele, et postkaardi aadress oli väga lünklik ja saajana oli märgitud Pruut Diili, kaart jõudis kohale. Mul läks see nimi meelest ära postia selliselt. Suur tänu. Esmalt ma tuletasin. Aga ennem kui me läheme nüüd sinu ja sinu raamatu juurde, mida ma tibakene tutustan, siis ma räägin teile, mis on juhtunud Apollo raamatu poes raamatu klubis, et ma ikka üritan ju teile rääkida, mille järgi maksab minna, et mis on siis uut. Noh, me võimegi kohe mainida, et Tiit Pruuli Minu maailma on see, mille siis esitlus ongi täna. Aga huvitaval kombel on äärmiselt odavaks muudetud Norman Orleri raamat Patsient A, mis siis räägib uimastitest kolmandas reihis ja heidab pilgukese kodanik Hitleri aiu, et millised huvitavad narkootikumid seal ringi kimasid ja siis tema mõttemaailma põhjustasid. See raamat on alla hinnatud praegu 25 eurilt 16 peale, noh, see on täitsa okei. Ja veel suurema üllatuse kavastasin, et Robert Aldrichi Impeeriumide aeg, see on kirjastus sinisukka, maksab 8 eurtsi. Ja noh, eks ta siis see raamat heidab meil siis maailma erinevatele impeeriumitele, tekkeloole ja pilgu peale ja ka räägib, miks on teatud inimestel kalduvus impeeriume ehitada ja noh, mida kauem keegi ühel kohal kipub istumast, ta rohkem tal see iseäralike mõte tuleb, et ta oskab kõige paremini valitsuda. Aitäh, Juku, et sa juhatad meie saate sisse Adolf Hitleri ja impeeriumitega. See sobib meil juttu jätkata minust väga hästi. Sobib. Sest et ka sina oled käinud ilmselt maailma kõikides huvitavates riikides peaaegu. Ja ma saan aru, et üks põhilisi põhjuseid, miks sa ringi sõidad, nagu minagi, on see, et igast riigist tuleb poetess Ave Alavainule saata postkaart, sest muidu tädiga kistab ära. Ja see on tõesti üks väga ilus traditsioon, mida mina ja ka sina me oleme juba aastaid kandnud, ehk et kui kuhugi kodust kaugemale minna, siis saata postkaart koju oma lähedastele ja saata postkaart ka Avele Hiiumaale, kes enam ise väga palju Hiiumalt väljas ei käi ja seda rõõmsam on ta meel, tundub mulle, kui erinevatest maailma nurkadest saabuvad postkaardid, nii et siin on üleskutse kõigile Ave sõpradele, Luule sõpradele, kui te olete kuskil kaugel, kirjutage postkaart väga lihtsa aadressiga Hiiumaa, Ave, Alavainu, kõik need kaardid lähevad kohale. Absoluutselt, sest Aved teavad seal kõik inimesed võõrad, inimesed võivad ka kirjutada, sest Avel on tegelikult üks kõik, kes teile postkaarte saadab, nii et ma arvan, et peaselt on kaart. Ta tegi ka väga ägeda näituse siin üks aasta oma kõikides postkaartest, mis tal siis need sajad ja sajad, mis tal on saadetud ja see oli tõesti seal kärdas üks selline, ütleme, uvitav poolteist tundi neid lugeda ja vaadata. E-maili ajastul saada päris käsitsi kirjutatud kaarti, see on suur lõbu. Absoluutselt, sellega ma olen väga nõus. Aga räägime nüüd minu maailmast natukene. See on siis raamat, mille sa valmis vorpisid ja mul on sulle üks lõbus lugu rääkida enne seda. Minuga võttis ühendust Epp Petrone, kuna see on Epp Petrone kirjastuse see minu sari. Ja palus, et ma kirjutaks raamatu Minu Venema ja ma ehmatasin endal kõhu põhimõtteliselt lahtist, et ma hakkasin mõtlema ja vinguma kohe. See kõik toimus Tartu rongis, mul oli 2,5 tundi aega vinguda. Et kuidas ma selle uvitav küll siis
noh, ütleme ära jagaks, et kas ma kirjutaks siis ainult koledatest Siberi kohtadest või noh, et see Venema on nii suur ja lai, seal on nii palju asju ja ei oskaks mina seda kuidagi mitte kusagilt pihta hakata, mille peale Lepp ütles, et ära irise. Tiit Peruuli kirjutab raamatud minu maailm. Nojah, vaata, minul ei ole sellisest nagu haritlase noh, irmu või et teema tundub kuidagi liiga suurena või et ei käi äkki jõud teemast üle. Oh ei, maailm on ju väga, väga pisike ja hõlmatav asi, nii et tegelikult, kui nagu päriselt rääkida, siis kui Jepp mulle selle ettepaneku tegi kirjutada minu sarja sajas raamat, juubeli raamat, minu maailm, siis ma loomulikult... Kas see oli Eppu ideed kohe minu maailm? Jaa, see oli tema idee, et sajas raamat... Kas sõge naine? Väga tubli naine, see minu sari on avardanud eestlaste maailma, eestlaste reisi maailma, eestlaste kirjanduslikku maailma, minu mõelest päris toredasti nende aastate jooksul. Ja kui siis jah, Epp tegi selle ettepaneku, ma kõhklesin ka ikkagi väga, väga kaua, et kas maailm on midagi sellist, mis mahub taskusse või raamatukante vahele. 400 või 300 leheküljele, aga nagu ta seal on. Jah, just, et seda sinna kokku suruda on loomulikult raske, aga mingid valikud tuli teha ja ma püüdsin selle maailma venitada siis võimalikult suureks, mis seal kante vahel on. No aga sirvime seda siis natukene seda asja, et sa mulle tundus seda korraks vaadates, et see on sinu viimaste aegade liikumisest kõige rohkem. No ilmselt need lihtsalt kõige värskemalt meeles. Nii ja no. Poolused ja muu. Jaa, ma käin ära seal põhjapoolusel, käin ära Antarktika poolsaarel, aga paljudes peatükkides teen ikkagi tagasi vaateid ka varasematele reisidele. Noh, näiteks Austraalia on põimitud kokku mitmest erinevast reisist. Esimene reis Austraaliasse. Ma olin tõenäoliselt, kui nüüd uhkustada edeva inimesena, siis ma arvan, ma olin vist esimene Eesti seljakoti turist Austraalias. Aasta oli 1991, kui me sõbraga võtsime sõna otseses mõttes, võtsimegi seljakotid ja läksime Austraaliasse, nii et praegu... Kus hääletasid üle mere. Me siiski lendasime, me saime viimased Aerofloti odavad piletid, üks minu väheseid lende äriklassis, sest piletid olid veel nii odavad, kui me nad ostsime. Et me lendasime, jah, lendasime kohale ja siis me püüdsime, vastab tõele, püüdsime hääletada. Terve... Pool päeva seisime maante otsas Darwinis Põhja-Austraalias esimesel päeval ja püüdsime edasi saada. Mitte keegi peale ei võtnud ja siis läksime ühte kõrtsi sisse ja kurtsime kõrtsmikule, et näed, et no, mis see siis on. Et me nagu oleme harjunud Eestis ja Venemaal hääletama kogu oma nooruse ja siin nii ülbelt kõik kihutavad mööda. Ja siis selgus, ma ei tea, kas see praegu nii on, aga tollal oli see Austraalias nii-öelda kriminaalkorras karistatav, kui sa võtad juhusliku inimese oma autosse. See on ka autosse. Nii olnud, et need rekkajuhid ei tohi siin just, peale võtta, eks? Et siis me natuke leebusime Austraalia autojuhtide suhtes ja ostsime endale mitme tuhande miilised bussipiletid ja sõitsime siis erinevate bussidega toga. Ma mõtlesin, et algatuseks lihtsalt, et nad ei tahtnud igasugused vanamehi peale võtta. Tollal me olime veel noored ja siledad ilusad poisid. Aga pole midagi, ma ise mõned aset tagasi katsetasin seda vanameeste hääletamistrikki Kaukaasias ja hääletasin Armeeniast Gruusiasse, võtavad küll vanamehi ka ikkagi, pole häda midagi. Ja üks peatükk selles minu maailmas räägib ka Kesk-Aasiast, ehk siis Kesk-Aasia endistest liiduvabariikidest, Tadžikistan, Usbekistan, Kirgiisi vabariik, Kasastan, Türkmenistan. Ja see peatükk ongi just üles ehitatud sellele, kuidas sõita nii-öelda taksodega või siis hääletades läbi Kesk-Aasia. Kuna sa seal Kesk-Aasias esimest korda viibisid? Mina mäletan mingit niukest juttu, et sa keeldusid idapoole Eestist minemast. Kunagi oli sul siuke kiiksi. Mul oli jah, ütleme sel... Nüüd sa ma muidugi kahetsen. Restorani peldikuid ja nii edasi. Ja see oli, ma ei reisinud nõukogude ajal, võiks praegu uhkelt öelda, esteetilistel põhjustel, sest tõepoolest need toaletruumid ja need sööklad
pelutasid mind toona päris kõvasti. Olen seda hiljem kahetsenud, et ma noid aegu ära ei kasutanud, kui paljud mu sõbrad käisid mägimatkadel või kõrbematkadel tõesti põnevad. Loomi vedamas. Või loomi vedamas, nagu näiteks Olev Remsu ja paljud teised. Aga jah, tollal olid mu kaugemad kohad klassiekskursioon Leningradi ja ajaloo õpetajate ekskursioon Stara ja Russasse ja Velike Lukisse. No jah, okei. Aga jäime korraks sinna hääletamise keskaasi juurde pidama, et noh, see on ka igavesti vahva kamp ja ka sinna, vahva koht ja ka sinna eriti, ütleme, kõige kergem ju tegelikult sattud ei ole. No näiteks füüsiliselt täna ei ole sinna sattuda raske, Air Baltic lendab päris toredasti, aga ta tõsi on, nõuab natukene ettevõtlikust, ta nõuab seda, et sa väga ei ole väga pirtsakas ja pretensioonikas, noh, transpordimajade ja kõige selle suhtes, kui selline pealakkamine on olemas, siis Kesk-Aasia pakub nagu minu meelest täna küll väga, väga palju kultuuriliselt, ajalooliselt erinevaid võimalusi, erinevaid vaatepunkte ja ma pean tõesti tunnistama, et Kesk-Aasia on praegu üks mu lemmik kohti, nüüd sügisel jälle püüan sinna minna. Ja noh, see on ka selles mõttes, et kui sa juba kohal oled, siis on see ikkagi kaunis odav ajaveetimise vorm tegelikult. Ja seda ka kindlasti. Ja noh, nes Kesk-Aasia riikidest mind vastu võibolla huvitab Turkmenistan kõige rohkem, kuhu ma ei ole sattunud, sest sinna nüüd ma ei tea, kas on midagi muutunud, kui seda riiki valitses veel Turkmenbashi nimeline maailma esitübeteika, mis siis üks 10 aastat tagasi peast kukkus, elik siis ta lusika nurka viskas. Siis oli nende viisadega sinna ikka päris keeruline. Ma ei tea, kuidas nüüd on see. Mina käisin seal siis, kui Turkmenbashi oli just surnud. Ja siis oli üks selline natukene, noh, kuidagi vabam või liberaalsem periood, et me saime küll transiitviisa, väga lühiajalise transiitviisa. Ja edasi on asi jälle läinud suhteliselt lotariiks. Aegalt saab, eelmisel aastal ma tean, mu sõbrad, võibolla oli nende häda ka see, kuigi nad püüdsid seda ju oma ankeetides varjata, et nad olid ajakirjanikud. Ajakirjanike vaadatakse seal regioonis. Väga kahtlustava pilguga. Väga kahtlustava pilguga just nimelt, aga jah, neile kahele mu sõbrale eelmisel aastal just öeldi Turkmenistani viisast ära. No võt, jah, Turkmenistan paistab silma muidugi eelkõige kirjanduslike saavutustega. Ma ikka tuletan meelde, et Sapar Murat Niyaza veliks to sama Turkmenbashi on ja kirjutanud surematu teose, mille nimi on Ruhna Maa. Mis on siis ütleme, ühtlasi nii Turkmeenia rahva kangelaslik ajalugu, enda korvamatu osa, eks ju, kogu maailma ajaloos ja võibolla isegi juhtiv roll. Ja loomulikult ta samas ka elamiskoodeks kõikidele turkmeenidele. Muunis nüüd saame ju teata, et ka ratta on turkmeenid leiutanud ja noh. Ja nüüd kahjuks välja hääldamatu nimega järgmine turkmeen. See on Urbanguly Berdõ Muhamedov. Vat just täpselt, et tema on ju meil ka tuntud kirjanik, ta on kirjutanud üle 40 teose, üks viimaseid neist oli tee, chai. Ehk siis, mis asi on tee, miks seda juua, millised on tuhanded erinevad teesordid ja selle raamatu esitlus pilte nägin ma Facebookis mõni aeg, või Vene sotsiaalmeedias mõni aeg tagasi, mis olid küll noh, sellist raamatu esitlust vist ei korraldata maailmas kuskil mujal. No ja Gurbanguly Berdõ Muhamedov on Turkmenbashi hoolas õpilane ja muidugi isegi teost arvult ette läinud, sest ta meenutab seda Elena Ceauseskut, kes oli ka kõikide teaduste korüfe, nagu me teame Rumeenias. Nii seal kandis juhtivate inimestega on, et nad on nii-öelda meistrid igal alal. Nad muutuvad kohe targaks viivitamatult, ütleme pool aastat peale seda, kui nad võimule saavad, on nad juba kõige targemad. Et nii see on. Aga tuleme korraks selle raamatu juurde tagasi. Noh, ma olen käinud ühel sinu õhtul, kus sa siis rääkisid oma põhjareisidest, poolusereisidest. Noh, seal oli nüüd hämmastavalt palju rahvast, mis on ka enam vähem mõistetav. Noh, paljud meist ikka on selle õudse jäälõhkujaga Lenin sõitnud, eks ju, millega sina? See on veel õudse, mitte Lenin, aga 40 aastat võidust. Lenin enam ei sõida, seisab Murmanskis kahi ääres ja on moraalselt ja füüsiliselt vananenud. No nagu päris Lenin. aga kõige maailma kõige suurem aatomi jäälõhkuja 50 aastat võidust on siis see, mis
muidu teeb päris tavalist jäälõhkuja tööd Põhja-Jäämeres, kaubalaevu, naftalaevu viib läbi jää, aga suveperioodil siis lastakse tal teha 3-4-5 reisiga turistidega. No, nad on avastanud, et sinusugustele saab pileteid müüa. Jah, vastab tõele. On selle avastanud, see ei ole maailma kõige odavam reis ka, aga... Palju on pilet Põhjapoolusele? Täitsa palju maksab pilet Põhjapoolusele, see on täitsa huvitav. Sama õhtul seda kunagi oma temaatilisel õhtul Meremuuseumis mainisid ka, aga see on mul vajunud kuhugi ajusappi peitu. Nüüd ma ei olge sul vaata täpselt öelda, minul on niisugune turismitöötaja pilet, eks ole, mis mõnikord ei ole päris leti hinna pilet, aga see number oli kusagil 10,000 dollari juures, mis tuleb välja käia selle eest. Suhteliselt kallis lõbu. Oja. No, aga ütleme niimoodi, et noh, tal on muidugi sümboolne väärtus, eks ole, et sa oled Põhjapoolusel ära kinnud. 50 aastat ühendust ka ikka siuke laev. No jätame selle isegi välja, aga ei saa salata, et teatav emotsionaalne meeleliigutus sinna läbi nende jääväljade ja rüsijääde roomates ikkagi tekkis ka eriti minul Franz Josefi maad külastades, mis on siis väike saarestik enne poolust, kuhu ka on nagu väga raske saada. Nüüd viimastel aastatel seal on oli juba nõukogude ajal salajased sõjaväebaasid, ka Vene riik hoiab seal oma sõjaväge üsna suurel hulgal, aga mõned saared on siis sellised, kuhu nüüd turiste peale lubatakse jälle ja noh, seal samas on käinud Nansenit, kõik teised kuulsad polaaruurijad, nii et oli päris eriline tunne jalg samas lahes hoopis maale panna. No kunagi, kui ma mõtlesin nähes siukest sarja nagu Top Gear'i ühte osa, kus need kolm segast saatejuhti sõidavad autodega Põhjapoolusele, siis ma mõtlesin kohe, et kui sulle seda näidata ilmselt, siis hakkad sa järgemisena bensiini ostama ja autot putitama. Ma püüan ikka enam vähem ratsionaalne olla viimasel ajal vähemalt. Ära jama, seal oli väga tore. Üks saatejuhtides sõitis koerarakendiga ja teised kaks laisemat ja paksemat need džinni juues siis oma autoga. No jah, kui me meenutame ka ühte eestlast, kes püüdis Land Cruiseriga ümber maailma purjetada üle ookeani, eks ole, siis eks meie hulgas on ka tublisi. Ta ju ehitas autost paadi põhimõtteliselt. Just nimelt pani pontoonida autole alla. Kuigi jah, kuskil seal Atlandi üsna alguses tema reis ka mitte väga suures tormis, aga juba karvase mere peal kahjuks otsa sai, õnneks korjati nii mees kui auto viimasel hetkel üles. Nii on. Kui me läheme teisele poole maakera, siis sealt me avastame teise pooluse, mis on veel karmim kui see esimene poolus, eks? Ja lõunapoolusele mina midagi jõudnud ei olegi, sinna saamine on veel raskem, veel kordi ja kordi kallem. Sulle peab ette olema näidata ka nii öelda saavutusi mägironimise või liustiku matkade nii öelda kronoloogia pead ette näitama, et sinna üldse saada, siis viiakse sind lennukitega, natuke enne poolust pannakse maha ja pead siis matkama poolusele. Selle ekskursiooni hinnad algavad kuskil 30,000 dollarist. No seal on ka... Ja pluss tõesti sa pead olema nagu füüsiliselt väga fit. Seal on ka veel see värk, et sinna on seda sinu varustust ka väga raske kaasa võtta, kuna sa kirjeldasid, et need laevad, mis sinna sõidavad, et need on ka pandud suhteliselt karpi, et on mingi kindlad kohad ainult, kui sa saad varusse kaasa ja kus siis kruvitakse päris kõvasti. Aga enamus aga sellest turismi mängust seal lõunapool või lõunapoolusel käibki Antarktika poolsaarele. See on, ütleme nii, suhteliselt hästi kättesaadav, tuleb siis laevadega kohale sõita, on võimalik ka lennata, aga palju eksootilisem, põnevam kindlasti on sõita laevaga, tuleb läbida siis
3-4 päeva veel Drake'i väina sõita, mis on üks maailma kõige tormisem koht üldse. Ja kui sa sealt oled siis kenasti üle saanud, siis seilatakse mööda siis seda Antarktika poolsaart üles ja alla üks nädal paar. Meie reis võttis kokku, me olime purjelaevaga ja see võttis kokku siis 3 nädalat. Nüüd sel aasta vahetusel, siis kui normaalsed inimesed söövad hapukapsast ja lasevad rakette taevasse, me läheme ühe väikese Eesti pundiga siis jälle Antarktika poolsaarele. Seekord läheme küll siis suurema ekspeditsioonilaevaga, laeval on umbes 100 inimest, läheme siis Antarktika poolsaarele. Ja tegelikult uvili siis üks imelikesse kohtadesse on. Ma mõtlesin ise, et mina väga kahtlen, kas ma hakkaks jukest asja sooritama, sest mulle ei meeldi, hirmsasti ei meeldi külm. Mina olen sama meelt olnud sinuga, et pigem vaataks kuskil nii paras möötmisringi, aga ei saa salata, et see Antarktika reis tekitas mingi, kuidas peenemalt öelda, paradigma muutuse, et sellel külmal, sellel jääl, jäisel vihmal, sellel on oma võlu, kogu see, kõik need jääväljad, jäämäed, kuidas nad murduvad, ujuvad, liiguvad, kuidas sa nende vahel pead laveerima, see on omaette ka tohutu elamus, mida mujal on raske kätte. No eks ta on nagu teine planeet ikkagi. Vastab tõele, teine planeet. No aga tuleme korraks tagasi selle minu seere juurde. Sa, Epp on tõesti annud välja 100 raamatut seda seeriat. Ma ei tea, kas ma nüüd praegu julgen kohe kukkuda mütsi ära sööma, et aga see vist on suuruselt vast üks teine raamatu seeria Eestis. Et ma mõtlen, et see avatud Eesti fondi algatatud filosoofide sarja vist peaks olema üle 100, aga... No loodame, et filosoofi on rohkem, ma küll kahtlen selles, võibolla on ka. Aga jah, see on nagu, minu seeria on... läinud aastatega paremaks ja paremaks, huvitavamaks ja tõepoolest neid erinevaid paiku, mida siis eestlastest rändurid on meile koju kätte toonud. Kui panna nüüd kaardile, siis tõesti on see kaart, maailmakaart juba väga hästi hõlvatud nende raamatute poolt ja väga paljud on annud minu meelest suurepärase sissevaate läbi isikliku vaatenurga sissevaate siis nendesse erinevatesse maailmapaikadesse. See algus oli vast natuke imelik, et ma ei saanud aru, et kui mingid kummalised prouad kummalistest naistajakirjadest rääkisid mingid kummalist iba sellest, kui tore on bikiinid selga ajada ja kusil kuumal liival ringi kapsel. Juku, ma arvan, nendel raamatutel on ka oma sihtrühm olemas ja nii nagu mina turismitöötajana kunagi ka suhtusin irooniliselt või nõnda inimestesse, kes lähevad kuskile Türgi või Egiptuse kuurorti perega rannaliivale peesitama, siis sa ise oled ju ka käinud. Ma tahan just öelda, et nüüd vanema ja tarkemana saaga natukene veel vanemaks kogu tarkust olen ma ses osas mitte lihtsalt tolerantsem, vaid mõistan seda suurepäraselt ja see on tegelikult väga, väga ilus õilis patareide laadimise viis. Sinule on vaja võibolla teissugust reisi, et sa oma elaani kätte saaksid, aga paljudele mitte. Ei tea, mis seal need salata. Ma olen kusagil Portugali lõunarannikul vedelenud 2 nädalat järjest. Ka sina pruutus. Ka mina pruutus. Septembrikuu keskuses, mis siis nüüd nädalakese või sutsu rohkema pärast ilmub, tegin ma sinuga ka interviu ja seal ma küsisin sinu käest, et aga noh, et kordamine on tarkus emalas kinnistub, eks ole, et need inimesed te kuulevad, kes pärast seda lugu loevad, saavad sealt üle ühteist teada, mida tänases saatest ei saa. Aga ma küsisin seda, et noh, et kui on, ütleme, filosoofilist on ikkagi märgitud, et ütleme siis endasse süüvimine või enda leidimine või endast arusaamine nuuab siukest leebet vaikset mõtiskelu, mille peale sina ütlesid, et kurat, et sa oled nagu Urmas Sõõrumaa, kes arvab, et tuleb pimedas toas nina nokkida. Esiteks ma ei öelnud, et nina nokkida, aga mõte oli selles. Aga mõte on tõesti selles, et iga üks meist... oskab, tahab ja saab endasse süüvida erineval moel. Kui kellelegi meeldib ja on selleks parem variant olla pimeruumis või minna mungana kloostrisse, siis on see ju täiesti aksepteeritav. Mina leian, et,
et ka ringi liikudes, nähes erinevaid inimesi, korjates erinevaid teadmisi ja emotsioone, minu jaoks annab see nagu enesereflektsiooniks palju, palju rohkem ainest ja võimalusi ja tõesti noh, nii-öelda suurel kiirusel merel purjetades, kui puhub valituul veel parem kui torm, kui sa oled siis laeva ilusti trimmi sättinud, istud seal roolis ja lased sellel tuulel endale näkku tormata, ma arvan, et minule on nagu enesesse süüvimise oma elu mõtestamise jaoks need olnud just kõige ilusamad ja rahulikumad hetked. Kus sa selle purjetamist kiiksu üldse said? Juhus, puhas juhus. Eluetapp oli selline, et ei teadnud, mida teha. Kõik tundus, et on seal samuseski. Ja siis tuli sõber Tiit Riisalo mul Lasnamäe koju külla ja muu hulgas köögi laua taga ütles, et kuule, et purjetaks ümber maailma. Ja noh, sel hetkel see oli mulle nagu päästerõngas, millest oli hea kinni haarata ja nii see, nii, ma ei olnud enne praktiliselt korra, olin lapsepõlves merel käinud, siis oli paar aastat aega, et purjetama õppida, kogu seda projekti ette valmistada. Ja no see oli see sama lennuk? See oli lennuki ümbermaailma reis 1999-2001, poolteist aastat purjetasime siis. Ümber maailma ja pärast seda mul oli nagu väike allergia võib-olla või noh kõik oli pindade vastu. Jah, just et no, mõne aasta nagu väga aktiivselt ei purjetanud, aga siis hakkas vaikselt jälle tagasi tulema. Nüüd olen ühe pisikese purjeka endalegi muretsenud, kus kaptoniks on Jaanus Nõgisto ja sõidame nii võidu kui kruisime nii sama ranniku ääres või mööda saari ja see on üks mõnus ja tore asi. Ja kui keegi arvab, et purjetamine on midagi nagu eksklusiivset või ka kallist, siis mul on väga hea meel osundada siin iljuti ilmunud Imre Aljase raamatule Bellatrixiga ümber maailma purjetamisest. Ja Imre oli ju ka mees, kes ta oli natukene purje lauda sõitnud ja siis äkki tuli mõte, et võiks purjekat ka proovida. Ostis Rootsist ühe kasutatud purjeka, sest tal oli üks tuttav, kes oskas purjetada, ta kutsus selle tuttav endale appi, tuttav sai tulla ainult vist pooleks päevaks ja see oli Imre purjetamiskoolitus, harjutas muidugi natuke ise ka, tegi nii-öelda kodutööd ja siis läks ta ümber maailma, tegi sellele maailmale täpselt aastaga tiiru peale ja sellest on ta kirjutanud väga toreda raamatu, mille põhipaatos või olulisem paatos on minu meelest just see, et kui sa midagi väga tahad, siis on võimalik ükskõik milliseid unistusi ellu viia. Ja kui me seda raamatut esitlesime siin suvel Muhu Väina purjeregati ajal Pärnu jahtklubis, siis ma küsisin ka Imre käest, et noh, mis sul siis nüüd järgmine unistus on ja Imre ütles, et noh, ma ei tea, kuule tahaks muidugi minna. Ja ma erinevalt sinust ei naernud. Ei, ma siin ei ole midagi imesta. Ma arvan, et sa ise läheks ka kuule, kui sa saaksid. Ma kardan kõrgust, ma ei tea, kas ma saan nii kõrgele minna. No jah, selle unistusega mulle meenub kunagi Eve Viilub küsis laulukarusseli saates ühelt armsalt titelt, et väike laps, kas sul on ka mõni unistus ja väike laps vastas häbelikult, praegu veel ei ole, aga varsti võibolla tuleb. See on väga armas. Tiit Pruuli on täna Kuku klubis köögilauas siin ja kuna unistuse täitmiseks midagi teha, ja mina tahan praegu suitsetada, siis me teeme seetõttu väikese pausi ja tuleme Tiiduga mõne hetke pärast tagasi. Te olete Kuku Raadio lainel ja kuulate Juku Raadiot. Juku Raadio laitab elamusi koguda Apollo. Ja hea kuule, Juku Raadio jätkub. Köögilaud on Kuku klubis ja köögilaua taga istub klaasikese veega Tiit Pruuli. Põhjus on väga lihtne. Tiit tegi Epp Petrone algatud siis raamatusarja Minu sari, mida me kõik teame ju läbi erinevate maade, kus on siis autorid kirjeldanud oma kogemusi ja mida nad seal näinud on, tegi sarja sajanda raamatu Minu maailm, julge ettevõtmine. Vaata Tiit, täna kui sul oli see raamatu esitlus Apollos, siis sul olid õhtujuhtideks valmis mõeldud jõemargnad, tähendab siis Margna ja Jõekalda,
Elik siis osa inimesi tunneb neid ka kui kahe kangena. Miks siuke valik? No ma tean, et sa oled nendega kõvasti riisi. Ja see põhjus oligi, et Teedu ja Kristjaniga me oleme teinud kaks toredat reisi. Toredat mitmes mõttes mu meelest nendest on saanud väga vahvad telesaated ja meil endil oli nendel reisidel mu meelest ka väga, väga tore ja lõbus olla. Ehk me käisime siis mõned aastat tagasi mööda Venemaad, Tallinnast Vladivostokki välja ja eelmisel aastal tegime reisi siis Kagu-Aasia riikides ja need on jällegi omas saandris minu mõelest suurepärased saated, nii-öelda kvaliteetne meelelahutus, mis näitab seda, et reisimine on tegelikult üks suur fun. See on lõbus ja tore tegevus ja kui selle lõbususe juures ka natukene tarkuse terakesi koguneb, on veel eriti tore. Nii et selles võtmes väga vahvalt tehtud saated poisil ja mul on olnud hää meel kaasas olla. No nendel on ju neid reise ka mitmeid siuksid, kus sina ei ole kaasas olnud, see oli vast Lõuna-Ameerika. Ma ei tea, kas sa oled, kas see näpp on seal kuidagi mängus või mitte? Ja nad on Indias käinud, Lõuna-Ameerikas veel käinud. New Yorkis kus. Ja. Aga jah, mina olen siis kaasas olnud piirkondades, mis mulle on kuidagi endale tundunud ka huvitavad ja kui nad mind Venemaale esimest korda kutsusid, noh, nii öelda ekspertidena, ehk et nende kogemus seal on siis kas ime isike või Kristjani puhul võib öelda tõesti olematu olnud, siis hää meelega ma haakusin kohe. Ma vaatasin jah, muidugi tegemist oli nende pool treerimisega, aga mida ma algul läbi nagu ei närinudki, ma vaatasin, kuidas ühes selles saatel lõigus nad rõõmusid kohutavad, et rongis on toalett. Ja mingis mõttes, nagu ikka heas telesaates on dokumentalistikat ja natuke lavastust ka, eks nende saadetes on ka seda. Ja noh, mingis mõttes nad sarnanevad need saated ka minu raamatuga, mis oli teine põhjus, et neid kutsuda. Raamatus on kõik muidugi tõesti sündinud lood, nii öelda tõesti sündinud lood, kohtadest, kus ma olen käinud ja ka kohtadest, kus ma ei ole käinud. Nii et eks see raamat kõigub ka natukene dokumentalistika ja belletristika vahepeal ja mis on päris tõde ja mis nüüd päris tõde ei ole, on mul lõpuks juba endalgi mõne koha peal raske öelda. Kas see tuleb nagu sellest, et sa oled lihtsalt nii palju ringi sõitnud, et sa enam ei mäleta, kas juhtus nii või juhtus naa? No see on üks asi, et eks reisimeeste jutud ju aastatega muutuvad suuremaks ja uhkemaks ja naljakamaks. Meil on igal kevadel on meil jahtlev lennuki meeskonna kokkutulek Kaido Kama juures Võruma mägede ja metsade vahel teeme suitsu sauna Kaido juures. Ja siis iga aastaga näiteks nende kalade suurused, mida me siis ookeanil püüdsime, lähevad nagu järjest ja järjest suuremaks. Mina mäletan täpselt, et kõige suurem kala, mis me kätte saime, oli 2 meetrit ja 8 sentimeetrit. See oli üks puri kala vaikses ookeanis ja noh, nüüd viimane kord oli see kala veninud juba 2,5 meetrini. Nii et see on ka üks väike asi, mida tuleb reisimeeste juttude ja reisimeeste raamatute juures arvestada, et tuleb kogu aeg valvel olla, et see nüüd nagu tüssata ei saa või et kas see ikkagi on tõsi või ei ole tõsi. Teine pool sellest asjast on see, et eks ju inimestel, kes aegajalt kirjutavad, mina kirjutan reeglina mingisuguseid rohkem vähem tarbetekste, aga ikkagi on ambitsioon, et kirjutaks luuletuse ka, eks ole, või oleks nagu mitte lihtsalt ajakirjanik, vaid oleks nagu kirjanik ka natuke, et võibolla see hädine ambitsioon paistab sellest raamatust ka välja. See on ju tore, aga enda lugude ka ikkagi on ka nii, et oleneb ju maailma piirkonnadest, minul endal tuleb ikkagi see Siber on siis Jakuutia või Andi Mansimaa või ükskõik, kus siis seal kipubki juhtuma siuksid asju, et kui sa tuled Eestisse tagasi ja sulle ei ole olnud kedagi, kes on sinu kaasas olnud, kes mingit ühte või teist täiesti jaburat, täiesti ajuvaba juhtumeid kinnitab, siis siin vaadatakse siukse pilguga. No, keegi ei usu nagu nii. Keegi ei usu nagu nii. Mingit elukese numbrilinnades, kus laud on ehitada alumiiniumist ja talrikud asemel on seal õõmsused laua sees. Ja need on, kõik on täiesti olemas sõjateestus linnades, eks ju, et kõigepealt tuleb sitase kitliga vanamuit paneb sinna suppi,
siis sööd seda suppi nii palju kui sööd, siis tõmbab veel sitasema kaltsuga üle, põneb sinna prae ja lõpuks kompoti on ju. Ja see kõik on igapäevane, seda on nagu, ütleme siis, noh, meil suhteliselt hea elu karjunud inimesed. On raske. On raske aru saada. On raske uskuda, et selline asi võiks toimuda ja sama raske on uskuda, et miks inimene vabatahtlikult oma raha eest veel sinna läheb ka, eks ole. Ei, tuttav tunne aegalt mingitel kohtumisõhtutel või rääkimas käies olen ka tajunud publikus mõistmatuid ja uskumatuid silmi. Nii ta on, jah. Ja inimesed ju, mis seal salata, keerulistamas regioonides on sunnitud olema leidlikud. Üks kõige leidlikumaid geeniusi, keda mina olen kohanud, see oli kusagil Sotši Krasnodari vahel mingis pisikeses rannapuhvetis, kus siis oli siukene olukord, rannas oli nagu kaks saabast või kaks kinga ja siis oli silt, tühjad kingad, mis seisavad seal, siis silt oli aidake nähtamatud. Kõrval oli kohver ja absoluutselt kõik loopisid sinna kohutavalt raha ja siis õhtuti tegi ta kõikidele minusugustele turistidele ohtralt välja, kuna ta see nähtamatu kuju teenist on lihtsalt nii palju. Et... See on jälle üks tore näide selle kohta, mida mina püüan ka alati rääkida, et reisima minnes sa pead olema avatud meelega. Noh, eestlaslik tüüpiline käitumine oleks olnud ju tõmmata suu kriipsuks ja hakata virisema, et no mis kuramus nõme kerjamine see nüüd siin on, eks ole? Väga leidlik. Suhtu sellesse just kui toredasse episoodi ja mängi kaasa. Vägagi leidlik. Kas sa... Kui suur reisikirjanduse lugeja sa ise oled, sest et noh, kusagilt sa kindlasti, ma usun, et tead, et sinu lugemast oled, on ikkagi küllap on teised raamatud süüdi, et sa oled tahtnud hakata ise kõike asju nägema oma ette. Ja noh, ja eks see tuleb meil romantikutel või poolromantikutel või kes me tahame romantikud olla, selle raamatu alapealkiri ongi romantikute heitlused. Et eks tuleb meil ju lapsepõlvest. Minu suured mõjutajad Sven Hedin ja mitmed teised, no kuni Jules Vernini ju välja, Mick Luho Maclay muide võibolla isegi kõige rohkem lapsepõlvest, tema eesti keeles ilmunud raamat mõjutas mind kaugete maade poole piiluma ja eks ma teatud mõttes seda reisikirjandust loen praegu ka noh, professionaalsest kretinismist võiks isegi öelda, me ju anname välja Eesti reisikirjanduse aasta auindu juba kümmekond aastat ja kuna minu kõu Traveli nimeline reisibüroo annab veel välja ka reisi ajakirja, kus siis paljud Eesti rännumehed ennast regulaarselt avaldavad, siis loomulikult loen ma neid tekste mitte ainult kohuse tundest, aga reeglina ikkagi suure huviga. No see kõureisajakirja on tõesti üks väga okei asi. Kes kuulajatest ei ole seda kätte võtnud, siis soojalt soovitan. Mulle selle juures meeldib ka nii, et te olete reeglina katsumad ühe või suurema teema või suurema tüki võtta, mida siis selle numbri jooksul lahti ammusta, et oleks mitmekülgne. Olnud jah, teema numbreid. Praegu valmistame, et järgmist teema numbrit, mis on, oleks siis, noh, tuleneb minu enda viimasest põnevamast reisist. Ma käisin Karpaatides ratsamatkal ja püüame siis panna ühte Karpaatide numbrit kokku, kus oleks siis nii ajaloolisi ülevaateid Karpaatidest. Nõukogude ajal käisid seal ju paljud matkamas, kui ka Karpaatide etnograafiast, ajaloost, kes on hutsuulid, kes on russiinid, et sellised teemasid püüame siis valgustada. No ja huvitaval kombel ikkagi on täiesti meile geograafiliselt küllaltki ja mõistetavuselt küllaltki lähedasi regioone, mis paraku on te korralikult lahti kirjutamata, et ma ise avastasin, kui Marek Reinas läks koos Tiina Pargiga just tegema saadet, Tiina Park teeb neid riisisaateid, eks saadet Gruusiast. Siis ma kraamisin oma raamatukogus ja avastasin täieliku üllatusega. Ma ei olnud selle pilguga vaadanud, eesti keeles praktiliselt puudub Gruusia kohta igasugune teave. Ütleme, et isegi
kõige kentsakam oli see, et antud hetkel vast võib-olla kõige täpsema geograafilise kirjelduse, noh, kohtade kirjeldusega on mingi 68. aastal välja antud Gruusia nõukogude vennasvabariik Gruusia NSV, eks ole. Ja ei olegi midagi. Ja ometigi kõik eestlased käivad Gruusias, no väga palju käib seal eestlasi. Ega tõesti, nõukogude ajal ilmusid ka mõned kirjanike reisikirjad Gruusiast, mis või Abhaasiast tuleb mul praegu näiteks kohe meelde, mis ei ole üldse halvad ka Kaukasuse mägedes matkamisest on ilmunud mõned raamatud. Minu sarjas, minu Gruusia on viimasel ajal ka ilmunud, aga tõepoolest selle maakohta, mis ühest küljest just kui, millele me elame nagu poliitiliselt väga kaasa, eks ole, viimased 10 aastat vähemalt, et head kirjasõna on selle kohta vähe ilmunud viimasel ajal. Jah, ja mitte ainult Gruusia, vaid nüüd praegu me Ukrainale väga kaasa elame, vähemalt tunda on küll ju inimeste see sama sõjaolukord, üks väike rahvas, kes on sama naabriga ajaluse rähel, nad ikka saab sellest asjast paremini. Jah, siin ma julgen soovitada Guido Meritsa raamatut, kes oli missioonil seal vaatleja, eks ole, ja see raamat ei räägi mitte ainult missioonist ja sõjast, vaid toob paljudes peatükkides ka Ukraina nii-öelda rahva hingeelu ja traditsioone välja, mida tasuks lugeda. Nii ta on. Ja tuleb võib-olla hoopis tükkis välja, et igasuguseid reisisaateid, kui me nüüd jälle mõtleme teleka peale, on tegelikult olnud isegi vaatajate rohkem kui selliseid raamatuid, eks? Jah, võib-olla tuleb see ka sellest, et nii kurkusega on, raamatuid ju inimesed loevad vähe, igal juhul vaatavad läbi pildid, mis raamatutes on, aga telekas ja raadio ja kõik elektrooniline meedia on tänapäeval märksa rohkem kättesaadavam sul silme ees ja taskus kogu aeg. Ma arvan, et see on natukene liialt pessimistlik, et kui siin samas ühes köögilava saates me rääksime Krista Kaaraga, siis Kaar kraamis taskust välja Eesti raamatumüügistatistika, mis siis ei ole need küll sugugi langenud, me võime täitsa rahulikult öelda, et pisikese rahva kohta, noh, see on Kaar ütles, et ta ei hakka mürki võtama, eks ole, aga noh, et kindlasti üks maailma esiotsas, Euroopa esiotsas kindlasti inimese kohta siis raamatud, noh, see on siis nii, et kui meil ilmub ikka igal jummala tööpäeval 10 erinevat raamatunimetust. Kui Krista Kaer nii ütles, siis teda võib usaldada. Teda võib usaldada. Ja veel, mis oli teine asi, et ka oli väga huvitav siis statistika rahvaraamatu müügi poolt, mida nad siis teevad oma kliendikaardid alusele. Ja noh, kuna kliendikaardi saad sa ju nii sama, siis enamus ikka neid, kes juba teist korda raamatupoodi lähevad, need ikka registreevad ennast kliendiks, sest sa saad sealt alla endast lihtsalt. Sellega on siis ka nii, et vaatasime huviga, et viimase paari aasta jooksul on noorte raamatu ostude maht kasvanud kolmandiku. Aplodeerime. See on jah, täiesti. Minul oli see ka üllatus, nii et ei maksa arvata, et raamatuid ei loeta. Küll aga võib-olla on jah nii, et lihtsalt televisioon pakub seda visuaalset seiklust ja ehkki Mart Juur ütles kunagi, et 1000 sõna räägivad rohkem kui üks pilt. Juure naljad on tabavad enamasti naelapead, aga mõnikord võib-olla mitte nii täpselt. Loomulikult, kui sa reisimisest räägid või kirjutad, siis see visuaalne pool on seal väga oluline. Oma raamatus ma püüan natuke seda reisimist põhjendada ka ja muu hulgas on seal erinevates peatükkides sellised asjad nagu näiteks lõhnad, mida sa ei saa lihtsalt kodus internetis istudes ja googeldades selle maa kohta. Värvid, noh, isegi kui sul on väga hea värvilahutusega arvuti, eks ole, ikkagi istuda ja vaadata päikese loojangut nii-öelda päris koha peal on see midagi muud, kui... Siin saab kirjandus appi tulla küll, sest tegelikult sa kirjeldad mitte niivõrd seda värju, vaid seda emotsiooni, mis see tekitab, eks? Kui on hea kirjutaja, siis kindlasti minu nõder sulg seda muidugi nii kirja panna ei oska ja sellepärast ma soovitan ikkagi inimestel, et tuleb kohale minna, tuleb inimestega suhelda, tunda neid lõhnu, vaadata neid värve, neid helisid, siis sa saad ühest paigast nagu päris pildi. See, et sa käsid seal mööda Siberit sulle kui raudteile, selle on loomulikult seda Eesti õige koht minna istuda 7 päeva või pikalt seal istuda, ilmselt tegite vahepeatusi ka, eks ju kõvasti. Oja, me otse kui sõita Vladivostokki sisse oleks 6,5 päeva, aga me tegime ikkagi päris palju peatusi, Teedu ja Kristjaniga ja meie reis oli kokku 6 aega.
Väga põnevalt jälgin mina viimased kaks nädalat ühe noore Eesti raudteelase Elroni vedurijuhi teekonda, kes koos oma Läti kolleegidega reisib praegu Trans-Siberi trassil ja nende professionaalsete raudteelastena kirjeldavad siis seda, kuidas nad seal rongidega sõidavad mööda Siberit ka Vladivostokki välja. Väga põnev lugemine Facebookis. Ja teine asi muidugi, kas huvitav on ju ka see, kas see õnnetu BAM töötab ja kuidas ta töötab. Just. Siin on ju terve hunnika minul vanu tuttavaid, kes on seda oma näpukes isegi selle megaprojekti ehitamisse vajutanud. Aga mulle tundub, et nad vist on selle saanud enam vähem vist korda. Ei ole. No, kas on ikkagi nii, et sõidavad 30 kilometrit? 30 on praegu kiirus. 30 on piir kiirus. Ja kevadeti ja sügiseti, kui maapind tõuseb ja vajub, siis jäävad liinid seisma. Aga 30 kilometrit tunnis on siiski kaks korda kiiremini kui 15, mis vahepeal oli. Sa opereerisid ka Eestis raudteega ja see vana need vanad koosjõud, see vana risu, see on Riia vabriku risu või? Osaliselt, jah. See teil õnnestus ju Kasastani osaliselt maha parseldada. Ära ütle vana risu. Need rongid... Armas rong on, muidugi on. Need rongid teevad praegu tööd, jah, Kasastanis ja teevad seda tööd seal päris edukalt rahvarõmuks. Rong siiski on, ta on nii rauas, et ta elab ikka suhteliselt kaua tegelikult kui... Ja see rongiga sõitmise traditsioon, mida Eestis võibolla nii palju ei ole, lihtsalt ka vahemaade väiksuse tõttu, eks ole, Venema avarustel, Kasastani steppi avarustel, see on hoopis teine traditsioon, hoopis teine kultuur. Mina ütlen, kirjutan ka sellest oma raamatus, kus Venema peatükis ma reisingi rongidega ja selleks, et vene hinge tabada, et sellest aru saada, sa pead istuma vaguni kupees, parem veel platskaart vagunis, pakkima lahti need kanakoivad, sihkad võtma välja, pudeli kangemat napsi, tegema meeste ja naistega juttu, siis on sul lootust vene hingest aru saada. Ma nüüd selle vene hinge suhtes veidikene vaidleks, sellepärast, et ma usaldan venelasi, kes ütlevad, et siukest paska nagu vene hing pole olemas, et unustage ära, et see ei erine mitte millegi poolest üks kõiki, mis... Võibolla seda slavofiilide ja läänlaste vaidlust ei ole siin mõtet jälle üles kiskuda. Vene hing on keeruline, seda on keeruline leida ja tavada kindlasti, jah. Võibolla on tegelikult, need on geograafilist isearasused, mis siin hoopis tükis kaasa mängivad, mis on ka täitsa loogiline, kui on väga suur territoorium, siis on see igaviku tunnetus teissugune lihtsalt. Ma usun, et see on võibolla... Selle kohta võiks mina rääkida oma kogemustest Mongoolias, kus tohutus tepis kõrbes, tohutult kõrge taeva all on minul tekkinud ka hoopis teine arusaamine vahemaadest, nii ruumilises kui ajalises mõttes fantastilised kogemused. Jah, Mongooliast mina mäletan ka, et see sellise, ütleme, tolmukübemena enda tundmine on seal täiesti. See tuleb üsna kiiresti peale. Just tuleb. Ja see on hea tunne. See on väga hea tunne midagi, et see natukene tõmbab isikliku tähtsust alla. Ja samas mongolid on ju ka väga toredad inimesed, aga eksivad seal ise ka oma autodega, džiipidega ära, kui meie sõitsime seal näiteks siis sellest, et me eksinud olema saime aru siis, kui mõlemas siibist väljas juhti, siis nad röökisid, vehkisid kätega ja siis me hakkasime kihlvedusid sõlima, et kumb esimesena nua võtab. Aga tegelikult oli öö ja nad taevalähtade järgi siis vaidlesid ja karjusid üksteise peale nii kaua, kuni siis leppisid midagi kokku ja tõid meid täiesti ilusti kohale. Teid seal ju teatavasti ei ole. Teid on lihtsalt... Rajad, hea kui leiad mõne eelmise auto jäljed kuskil steppis, mis on enne sind läinud. Siis pead otsustama, et kas ta on läinud õieti või mitte. Nii see seal on. Tiit, see on muidugi... Võibolla ei ole kõige targem küsimus, aga... No seda me siit saatest ei ootagi midagi. No seda muidugi, sellepärast ma sind kutsusin. On sulle mingi koht, kuhu sa pead raudselt minema ja miski pärast ei ole üldse sattunud? Ma enam ammu ei loe seda, mitmes riigis ma käinud
käinud olen. Ja vanasti sa uhkustasid sellega. No ma püüdsin seda teha hästi tagasihoidlikult, eks ole, aga see ei ole jah, enam tähtis. On riike, kus ma ei ole käinud, kuhu ma võibolla püüaksin minna, Filippiinid näiteks. Ma olen Ameerikas korduvalt käinud, aga ma ei ole käinud Alaskal, see on üks koht, kuhu ma tahaks minna, et seda loodust nautida. Aga hetkel tõesti ühtegi sellist kohta, et pean ei ole, lasen elul endale häid juhuseid, et mängida. Ja. Aga kunagi sul ju kindlasti see oli siiski, et vist kui sa hakkad ikkagi teadlikult reisima, siis ju algul on ikkagi selline lootusetuse tunne, et kui palju, kes sa ikka jõuad läbi käia, siis on ka kindlasti mõte. See on perioodit ja on mul tõesti olnud erinev labiilse närvi ja emotsionaalse süsteemiga inimene, nagu ma olen, eks ole. Mul oli väga, võibolla üks esimesi lemmikperiood oli mul Polüneesia. Et sajad ja tuhanded saared Vaikses ookeanis, siis edasi liikusin ma Lõuna-Ameerikasse, see karge loodus, mis on tulemaal, Chiili, Argentiina, Lõuna tipus, siis Himaalaja, võibolla mitte ne just, ei ole mõnikse mägironija tüüp, aga Himaalaja jalamil, India, Tiibeti vahel need kunagised kuningriigid. Ja praegu jah, olen ma siis otsaga Kesk-Aasias, sinna ma tahaks jälle minna. See Lõuna-Ameerikaga lihtsalt tuli vahepistena meelda, et ka siin ühes saates oli Indrek Rohtmets, kes on just tõlkinud raamatu loodusuurest Humboldtist looduse leiutamine, mis sellest... lugemissoovitus. See on kindel suurepärane lugemissoovitus, ma ei tea, kas sa oled seda... Ja kui tohib reklaami teha, siis julgen seda... Sinu raamatule me teeme tund aega reklaami, et miks ei tohi Rohtmets reklaamida, et ikka tohib. Ei, see kindlasti tohib. Nüüd on, ja sa ütled, et sa oled praegu siis jõudnud otsaga Kesk-Aasiasse, see kogu see siiditee linnad ja see on muidugi ikkagi õudselt põnev. Jah, ja seal minu jaoks ei ole mitte ainult ajalugu, mis on loomulikult väärikas ja väga põnev, aga just see, kuidas seal piirkonnas on erinevad kultuurid segunenud, risti läinud, kõik see vana idamaa, Araabia, Hiina, siis Nõukogude aeg, siis nüüd moodne Ameerika, kuidas Türgi ja Hiina erinevates piirkondades seal majandusliku ülemvõimu eest praegu võitlevad, kuidas poliitilise ülemvõimu eest võitlevad ameeriklased ja venelased, et see kõik on loonud sellise hästi põneva miksi, mida on tore koha veel jälgida. Rääkimata sellest, et seal, kui me oleme harjunud, et reeglina, eks ju, koosneb see sellistest väikestest vastikutest, kui mind ja diktatuuridest, täiega nagu Turkmenistanis, vähemalt pool diktatuuridest. No, ega me Uzbekistanis ja Tadžikistanis võime kahjuks saada. Ja just, aga näiteks sellegi üllatus on ju see sama. Sel kõrval kõige pisikesem, vaesem ja õnnetukesem Kirgiis ja Kõrgõstan on neile täiesti vastupidine näide. Ma tuletan lihtsalt meelde, et seal oli ka riigipealik, siis president, ja tallikult presidenti kosutäite, oli naiste rahvas ja mida sa ei kujutaks sellest regioonist ju mitte kunagi ette. Ja rääkimata sellest, et minu mäletamist mööda ma ei tea selle parlamendi koosseisu, aga sellest eelmise parlamendi koosseis oli ka 50% naisi, vist oli 49 millega, ja mis on ka väga üllatav selle regiooni. Mina loen praegu taas tuhande ja ühe öö lugusid Seppeli Ehini tõlkes, mis 80. aastate algul ilmus ja tegevus toimub seal muul, kas Samarkandis näiteks ja kuna Samarkandi minek on nüüd sügisel ees, siis ja kui seda raamatut lugeda avatud meelega, siis need naiste lood, mida seal räägitakse ja pane nüüd sellesse islami konteksti, kus naine käib paranjaaga ja me kujutame ette, et neid ainult pekstakse ja alla surutakse, siis need naised, kes on selles vanas islami kultuuripõhises raamatus on hoopis midagi muud, et jälle väga, väga tore meeldetuletus. Ja maailm on värvile nagu kihiline küpsis. Selle mõtteteraga ütle veel, et elu veereb nagu hernetera. Ja siis sa juba ütlesid välja selle kõike. Nende tarkustega on tore saadet. Oh, elukest, eks ole. Aga aitäh Tiit Pruulile, et sa tulid ja viitsisid natukene oma raamatupõhist juttu ajada. See on siis Petrone minu sarjas ajas raamat Minu maailm. Eks te siis minge ja vaadake, kas Pruuli
maailm kattab teie omaga ja üldse, kas ta suudab selle sinna raamatusse ära mahutada. Aga Tiit, mina tänan sinna, et sa viitsisid kohale tulla. Aitäh kuulajatele. Ja järgmine nädal on köögilaud taas nagu sipsti tagasi, kindlasti ilma Tiiduta, seepärast Tiit on kusagil mujal raudselt. Aga olge siis kõik mõnusad ja head õhtut. Jukuraadio aitab elamusi koguda Apollo.